Олоҥхоҕо аналлаах декада салҕанар. Бүгүн эпическэй айымньы ис хоһоонунан оонньуурдары оҥорууга иккис республикатааҕы көрүү күрэх ыытылынна. Киэҥ көрүүгэ кумааҕыттан, мастан, пластиктан, онтон да атын матырыйаалтан оҥоһуллубут элбэх оонньуур уурулунна. Эҥинэ оонньуурдары корреспондеммыт Екатерина Аммосова сыаналаата. Кынталдьыйар кэрэ сэбэрэлээх сэттэ кыталы кыргыттар үрүҥ күнү өллөйдүүр тоҕус туруйа уолаттар, сир иэйиэхситэ Аан Алахчын хотун от-мас иччилэрэ эрэкэ-дьэрэкэ оҕолор. Оҕо саас аргыстарын, кэрэчээн куукулалары Любовь Петухова күрүчүөгүнэн баайан кэккэлэппит. Бу иһэ буллана боростуой губка. Губканы каркас оҥорон бараммын эргиччи маннык тутан баран конус курдук тутан бараммын онон баайбытым. Хирэйэҥинэ барыта баайыы уонна киэргэллэринэн киэргэппитим. Эпическэй айымньы геройдарынан оонньуурдары оҥорууга аҕыс улуустан Дьокуускай куораттан алта уонтан тахса педагог кыттыыны ылла. Оонньуурдары араас материалтан силимнээн, тигэн, баайан, өрөн оҥороллор. Сиэлгэ кылган дьэргэлээбэт буоллаҕына, тымныйыыга уонна хамсатар моторикатын сайыннарарыгар бу кыл сиэл наһаа туһалаах. Даже улахан дьоҥҥо сүһүөх ыарыытыгар кытары туһалыыр. Үөрэ-дьүөрэ үктэнэр оҕо саас доҕотторо өссө өйү сытыылыыллар, тобуллаҕас толкуйу үөскэтэллэр. Ол иһин Чурапчы иитээччилэрэ мастан бэртээхэй лотуолары оҥорон аҕалбыттар. Ити барыта төрүт культураны кытта ситимнэнэн, оҕо оонньуу таарыйа баай үгэһи билэр. Холобура, маннык илим оһуор диэн бу аата баар эһэт, илим оһуор ойуута. Илим оһуор хайдах буолара маннык. Уонна буллаҕына бу илим оһуор туохха туттуллара бу салгыы оҕо маннык толорон биэрэр бэйэтэ. Бу оһуордары билэригэр, бу ис олоҥхо ис хоһоонугар, олоҥхо дойдутугар киирэригэр сүрдээх туһалаах буолар. Өскөтүн бу иннинээҕи сылларга көрүү-күрэх олоҥхо ис хоһоонун туһунан буоллаҕына, быйылгы тэрээһин Саха сиригэр олорор араас омуктар эпическэй айымньыларынан диэн буолла. Онтон тэрийээччилэр бастыҥ оҥоһуктары үтүгүннэрэн, сахалыы куукулалары кууһунан оҥорторон, киэҥ атыыга таһаарар былааннаахтар. Барыта үптэн-харчыттан тутулуктаах, онон үп-харчы көһүннэҕинэ, биһиги бу кыттааччыларбыт оҥоһуктара сорохторун киэнэ сирииннэргэ барыахтарын сөп. Көрүү түһүлгэ түмүгүнэн бастыҥ үлэлээх иитээччилэр кыайыылаахтарынан ааттаннылар. Остуол оонньуута диэн хайысхаҕа Хатас бөһүөлэгин Кэрэчээнэ уһуйаан коллектива бастаата. Олоҥхо ис хоһоонунан куукулалары оҥорууга Надежда Прибылых үлэтэ биһирэннэ. Онтон Уус Алдан улууһун Түүлээх нэһилиэгин Кэскил уһуйаан үлэһиттэрэ саха оонньуурун мындырдаан оҥорон анал бирииһи ыллылар. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.